Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joel sula bon bwa wenge dimala langa o Mateo be pasi di be pasi mtoba sikon mwemba di bwa ndena dima langamo esele biso dilonge na lekende dia na wa na sibi no pepe. Na lekende dia na wa na sibi no pepe. Yete na wa sumwe namba na amalaso owe. E na dube, e na dube, Yesu ongi semba. Akomdeti kaonyamaya ote semba onja. Hallelujah. Masoma na mabe na wa tete onyola bonbunya bwa ndedi wa momene na msemo kaponda muya umongo otele pe mlema maso osontane ya lango odina la Yesu Kristo. Amen. Mateo bepasi mtoba mwemba di bwa oten etila bena lo kanende ninka a tete nyasu nye omoi dina longo di dubabe. Amen. Bona tete na bona yeye. Losontane bwambwam na dilangi nde mwemba mwa bebotedi ba muka Kristo Yesu wa diele no biso. Muka mwa sango, muka dimase no biso bese na nyongi po. Longola la boso a tete nyasu nye omoi. Yeke itenge tete nyasu nya biso bese nde tete nyasu nye omoi nye na nye diwengisa na tete je nano diwele bene owase nye diwengisa na sangwa su nye yobo to sangwa su nya mudi owase nye diwengisa na sangwa su nya mbowa nye diwengisa na jani alasu nye diwengisa na kinga su nye diwengisa na sangwe kombo nye diwengisa na nji nyato njika nya ya moto nutesebe o tete na bato o nyola bodu bwa mambo mamlataku. A tete nyasu nye omoi. Nde ya bandolo ja kwala tena nu tete ende nyasu nika ya plan de kwala na ende nya mote nde abepe nya biso bese. Etenge na obie na ende nyongo dinge wabia pena ende nya biso bese. Ninka nye mwenya nyana obite na ende nyongo tete nye omoi obiana abuki batete bese wena no wele bene wase dipita longo di mabende na monya na obina wa momene wende tongo ya namo ebanja adomse ndende monde wa weno. Buka nanika obi pena ngeye se wena no wele ube ye ma weyande wa tongo ya namo tete nyongo nye omoi. Diakwala sote biso bese na dibende mlimli mwa tete ke dimembana nginya su e mawande osudi o ebeida su pe mlimli. Na na longela su o mudi toso o eyobo dibende ninge ya po mene. A tete nya sunye omoi. Na bapende nyongi kwala na. Yete na diabelemo kamulemle mwasu mwa tete nde disi wele okwelanele to dangwa ondolo po ke yene be disi bimo ke yeke itenge disi kusinge eyala emabileno na yabe la penya yabe o mudi yabe o loba di mabolewa epolo na okate moyo mobedango ye yobo nde Ó ɗoŋgamɛnɛ nu nú tútɛ́lɛ wá toŋgoya na mudi, nú maɓolɛɛ́ pɛ́ owá bona nyango ó mudi é ɓɛ́ ó mbóa ŋgɔ́nyá yáɓɛ, é ɓɛ́ ó bepólo bepɛ́pɛ̄. A tetɛ́ nyásu nyé ómɔ́ny. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á wêmsɛ milémá másu na midi mású ó bíya na jemba, ó bíya na jemba mɔ́ ó Kristo Yesu nyá bundea. Amen. Na mabélɛ wá bône bwa wɛ́ŋgɛ̄ Yehôva lóba lá ndedi na wa ndé wesáŋgwá súnyá mɔ́ny na mpɔ́lɔ̀lɔ́ mú mátútɛlɛ́ malôŋgɛ́ másu. Ɓola bisɔ́ ná di maɓélɛ́ tɛ́ owá dí bíye njá dí māɓélenɔ́. Ɓola bisɔ́ ná di maɓélɛ́ tɛ́ owá nduta dí bíye ná di ɓɛ̂n ndé waka pɔ́ na di ɓɛ́nɛ́ ɓɛpɛ́ ndé na wa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Pɛpɛlɛ mikusa na ɓána ɓá nyuwé na ɓá ɓeŋge bíá bélɛ wá. Pɛpɛlɛ mandá másu má mbia ndé mlemle mwá ponda mwembá mɔ́ŋgɔ mwe na mboka ɓeŋgínya tóbótóbó ó téte na yéne yala na diwɛlɛ ɓɛ́ ɓá ɓena ɓá shwɛ́bɛ́ na owá toŋgoya na mudi mɔ́ŋgɔ musangi ó dina lá Yesu Kristo. Tɛ́lɛ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́ bône mbúnyá ó wásá mataŋgá má ɓána ɓɔ́ŋgɔ wóŋgwanɛ bisɔ́ ná ó eyoɓo na ó mudi dí ɗaŋgwe ka ɓá ɓena ɓá ɓɛ́nɛ́ ɓɛ́ na owá tetɛ́ nyásu nyé ómɔ́ny ó dina lá wá tetɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Yehôva lóba mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ binyɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Amen.